Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 4 di juli, ami ta Jenny Derks y nos ta pasa di biasen aki pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Departamento di Recurso Humano via un rapport ta siguiendo paso pa paso e liña di guia pa asina por yega na un restructuracion di e aparato gubernamental den su totalidad. Ademas, polis ta colaborando cu otro instancianan pa mas control den e area hotelero, brindando na nos bishitantenan mas seguridad riba nos isla. Tambe den deporte, e grupo di Aruba Soccer Academy U12 Elite Team lo competi den e prestigioso Miami Super Cup, caminda lo enfrenta e teamnan di Honduras, Panama, Colombia y Miami. Y den internacional, despues di e devastador debate pa presidente Joe Biden contra ex presidente Donald Trump, Biden ta haciendo tur posibel pa por keda como un opcion viabel pa e pueblo Mericano por scoge su persona como e presidente di Merca un biaha mas. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu ekipo di Departamento di Recurso Humano cu ta encarga cu e proyecto di restructuracion di aparato gubernamental. E mandatario ta elabora riba e puntonan mas importante cu a trata den e reunion. Awe nos a reuní ku Departamento di Rekurso Humano ku e ekipo ku ta enkargá ku e proyekto di restrukturashon di e, bo por bisa, e aparato gubernamental. Esaki ta un proyekto ku ya kaba nan a kumsa kuné un tempu pasá i awor aki nan nos ta bayendo den pasonan mas konkreto. E restrukturashon di e aparato gubernamental ta konsistí di diferente fase. Tin ya caba un rapport cu a wordo skibi of recomendacionnan haci door di PricewaterhouseCoopers di Hulanda di un investigacion cu nan a haci cua ta e tareanan cu gobierno ta haciendo cu eigenlijk gobierno no mester haci mas y tambe cua ta e tareanan cu gobierno ta suppose di haci y no ta haciendo awor aki y kico ta e miho structura con pa bo agrupa bo tareanan mas miho posibel den e aparato gubernamental. A base di e rekomendashonnan di PWC, awor aki nan DRH, Departamento di Rekurso Humano, ta dunando e un konteksto lokal, un konteksto ku nos ta kere ku ta mas realístiko i realisabel pa ku Aruba. Den esaki ta mira por ehèmpel e ministerionan, pa bo no tin ministerionan ta kambia ku kada gobièrnu, pero bo tin un sierto struktura fiho di kon un ministerio mester ta. En todo caso, loke nan ta yama domein, ke men por ehempel si bo ta papia di infrastructura, cu tur e departamentonan cu tin di haber cu infrastructura ta keda den e famia di infrastructura y no cu den un un formacion ta bisa bo sa ami ke DOW, ami ke dip, anto bo ta parti nan asi, no, bo ta lag'el na un manera. Y den e domein, por ehempel, di infrastructura ta mira kico ta e tareanan cu DOW ta haci, e tareanan cu Kadaster ta haci, e tareanan cu dip ta haci, cu ta similar, pasobra bo ta mira cu tin hopi cu ta overlap otro, kico ta similar, anto pa bo organise na un otro manera. Un proyecto enormemente grandi y awe mi a ser conoci cu e ekipo nobo cu ta bay haci e tarea aki. Mester bisa cu e presentacion ta ta hopi interesante y berdad e ta den e contexto mas local y e ta mas realisabel. Dentro di poco awor aki nan ta sigui conversacionnan cu diferente persona den diferente departamentonan y despues di ora nan ta cla pa presente. Na augustus nos kier tene un reunion, na augustus september, un reunion cu tur hefe di departamento, un diensthoofdenoverleg y pa e ora Nos tin ku presentá kiko ta bira struktura nobo. Mi ta deseá e ekipo aki tambe hopi hopi éksito, e ta un trabou hopi importante pa pais Aruba. I awe ta un dia históriko pa Minister di Naturalesa, Ursell Arends, a inougurá e entidat nobo Aruba Wastewater Sustainable Solution ku lo ta enkargá ku e tres plantanan di Rioolwaterverzuivering Installatie, esta e RWZI. Durante e evento aki, stakeholders a ser konosí ku e tim ku lo manehá tur loke ta trata RWZI na Aruba, inkluyendo e incinerator. Nos ta kinanan pa un momento históriko, kaminda ku prosesamentu di awa pretu por fin tin un solushon konkreto tambe p'e. Ku e lansamentu di Aruba Wastewater Sustainable Solutions, nos ta pasa pa un era nobo di prosesamentu di awa akinan na Aruba. Pa dékadasnan nos a por a mira. Tur e reklamonan i kehonan ku ta tini pa loke ta trata prosesamentu di awa i awor i kinanan konhuntamente ku mi koleganan nos a mustra boluntat i kompromiso polítiko pa por logra esaki. Sigur esaki ta un di e mishonnan nashonal mas grandi ku Aruba a wòrdu enkargá kuné pa por yega na un solushon konkreto i esaki finalmente a wòrdu lográ. Mi kier a gradisí tur esunnan ku a forma parti di e solushon. Mirando ku para na banda kritiká i sigui señalá e problemátika, pa nos no tabata un opshon. Traha riba solushon konkreto, esei tabata nos mishon. Mi kier a tuma e oportunidat aki tambe pa gradisí señor Jossy Figaroa komo ku e voorzitter di e komishon pa por privatisá esaki tambe, tambe señor Marlon Cruz di DOW i señor Ton Royer pa nan dedikashon pa nos por a logra esaki. I sigur tambe un pabien na tur e stakeholdersnan pa nan pasenshi i komprenshon pa nos por a yega akinanan i un pabien grandi na Aruba ku e logro aki tambe. I ora nos bolbe Imigrashon Aruba tin un importante anunsio tokante biahamentu durante vakansi. Tambe lo mira mas kontrol polisial den e área hotelero. Nos ta bèk mesora. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh. Tur mana laira, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Bo ta sinti bo manera un piská for di awa pensando riba e studio na Hulanda? Laga Kompas yuda prepará bo. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. E gran bataya continental a cuminsa. E mihor teamnan y e hungadornan mas talentoso lo forma parti di Copa America. Pero fanaticonan tambe lo ta parti di e gran evento aki. Pero abo por sintonis'é a traves di Telearuba, Canal 13. Mirando ku e vakansi grandi ta aserkando, tin un grupo grandi di persona ta bai biaha den eksterior i pa ku esaki Imigrashon Aruba kier komuniká ku tin algun rekisitonan ku mester kumpli kuné. Imigrashon Aruba ta kompartí e siguiente informashonnan ku e pueblo di Aruba. Biahando ku menor di edat. Bo a yega airport pero bo no tin tutela di e menor. Kiko awor? Vakansi di skol a yega i komo mayor òf akompañante bo ta bai biaha ku un menor di edat? Kiko abo tin ku hasi awo pa asina bo biahe por kana segun planeamentu? Protekshon di menornan di edat ta primordial, p'esei desde dos aña pasá a introdusí e formulario di permiso pa biaha ku menor di edat. Esaki ta optenibel riba página di gobièrnu www.gobierno.aw, unda abo por download esaki fásilmente. E prosedura aki ta unu nesesario, pasobra Aruba tin ku kumpli ku reglanan internashonal kontra trafikashon di hende, esta mensenhandel i mensensmokkel. Tambe ta e pais su obligashon pa protehá e menor di edat di, por ehèmpel, un sekuestro. Pa biaha ku un menor di edat, e formulario Toestemming reizen met minderjarig kind òf Permiso pa biaha ku un menor ta nesesario pa por agilisá e proseso na momento di salida for di Aruba. Esaki ta válido pa tur persona ku ta biahando ku un menor pero no tin su tutela. Ku e formulario gestempel aki, abo ta demostrá na kontrol di imigrashon ku en bèrdat bo tin e permiso pa biaha ku e menor. E prosedura ta komo lo siguiente, Mayornan afó mester yena e formulario i agregá e siguiente dokumentonan, Kopia di pasport di esun ku ta duna permiso, sea un mayor òf voogd, kopia di pasport di e akompañante, kopia di pasport di e menor di edat, si ta aplikabel, kopia di permiso válido, si ta aplikabel, kopia di gezagregister, tambe kopia di pasashi di salida i regreso. Banda di esakinan ta posibel pa entregá e geboorteakte di e menor. Sinembargo, tene na kuenta ku esaki no ta nesesario si ya kaba bo kumpli ku e promé rekisitonan menshoná. Den kaso ku un di e mayornan fayesé, e overlijdensakte mester wòrdu presentá. E formulario huntu ku tur otro dokumento mester wòrdu entregá na e ofisina prinsipal di Imigrashon Aruba, situá na John G. Emanstraat 39, durante oranan di ofisina pa e kontrol nesesario tuma lugá i asina risibí e stèmpel di Imigrashon Aruba. Awor ku abo ta mihó informá, Imigrashon Aruba ta hasi un apelashon na kada mayor i akompañante ku ta deseá di biaha ku un menor di edat pa tene kuenta ku e proseso aki por tuma tempu, prinsipalmente e temporada drùk di fakansi di skol. Pues, p'esei ta sugerí pa entregá e formulario i tur otro dokumentonan pa risibí un stèmpel mínimo kuater dia promé ku biaha. Di e forma aki abo por evitá di haya problema i òf pèrdè bo vuelo. Den un entrevista ku Alto Komisario Ramon Arnhem a toka e tópiko di seguridat rònt di áreanan di hotèl. Tin algun sentimentonan den komunidat ku por ta no tin sufisiente polisnan ta kuida e áreanan aki. Den pasado por a nota algun problema den e áreanan i tin biaha asta di e hóbennan ku ta hasi desòrden òf molestiá e turistanan. Pero señor Arnhem ta menshoná ku tin un bon kolaborashon entre e kuerpo polisial huntu ku otro instansianan di seguridat ku ta traha pa asina mantené e áreanan di hotèl sigur. Alto Komisario Ramon Arnhem ta amplia ariba e tópiko. Wat er ook gebeurt is dat, dat wij hebben ook uh, een samenwerkingsverband met, met de AHATA. En je ziet ook dat er uh, BOA's worden ingezet nu. Dus echt teams die dedicated zijn aan de stranden. Om daar nou ja, overlastgevende personen aan te spreken, maar ook om service uh, te bieden, aanspreekpunt te zijn, uh, verbindend te zijn in de groep. Dat is eigenlijk net solo om, om, om uh, een politietaak. Ja. En dat kunnen wij ook niet aan. We kunnen niet, hè, dus de feiten zijn ook, wat ik al vaker heb gezegd, wij hebben een hele grote onderbezetting van meer dan 40 tot 50%. Uh, dus we kunnen niet, wij moeten heel, heel strak keuzes maken. Waar zijn we wel, waar zijn we niet. Natuurlijk, als er ergens uh, iets uit de hand loopt of als de politie nodig is, dan zijn we er. Maar we kijken ook naar hoe kunnen we efficiënt het werk inrichten. Dus op de stranden zijn we heel blij met, dit, uh, met het veiligheidsteam. Het is een samenwerkingsverband met de, met de, met de AHATA. En een, een aantal stakeholders, waarbij we dus mensen hebben opgeleid die wel met de politie samenwerken, maar die echt een functie hebben om als BOA toezicht te houden, aanspreekpunt te zijn, verbinder te zijn rondom onze stranden. In de, in de hotzone daar. Dus, hè, dus, of niet in de hotzone, maar op uh, Palm Beach en onze drukbezochte stranden en de area in dat gebied. Op dit moment zijn we met, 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 um, met de Barrio Noord mm-hmm. en met de, met de strandpolitie en met die bewakingsmedewerkers van de hotels. Dat is de Papia, zijn we een, een plan van aanpak aan het maken over hoe wij acteren. Met name op uh, de jongeren die zich daar ophouden en die voor overlast zorgen. Ik bedoel, ik, uh, ik Costa, weet je, het zijn op dit moment vooral overlastgevende jongeren. Die jongeren maken, die vervelen zich ja. en die maken daar herrie. Maar uh, weet je, het, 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 het is ook goed om naar alternatieven te kijken. Wat kunnen we met deze jongeren doen? Het is niet alleen maar um, ja, keihard optreden en straffen. Waar ze overtredingen maken en waar, het, waar ze zich uh, ja, onheus gedragen, daar zullen we ook optreden. Maar we moeten ook kijken naar hoe kunnen we alternatieven bieden voor ze. Hè? Dus, hoe, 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 hè? dus vandaar met de barriozorg, maar ook met um, die, die buurthuizen, hè, de FCCA. Het zijn verschillende instanties waarmee we praten om aan de ene kant te voorkomen, de preventie. En aan de andere kant waar ze overlast veroorzaken, dan staat treedt op. I mas aki rato, graduadonan di Educampus a selebrá e okashon speshal aki den Parke Arikok. I tambe komunidat venezolano na Aruba ta preparando pa e simulakro di e proseso di votashon pa e elekshon próksimo. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno Papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil y mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Y djasabra awor, 6 di juli, lo tuma lugar un simulacro en conexion cu eleccion di Venezuela, dia 28 di juli. Na e simulacro aki, bishitantenan por ricibi tur informacion necesario pa asina por ta na altura con ta haci riba e dia di votacion. E grupo di venezolano responsabel pa e simulacro aki a yama un conferencia di prensa y a comparti e siguiente informacionnan y tambe extende nan palabra di invitacion. Estamos aquí, somos una organización de Venezuela 20 con Venezuela, con Venezuela, y estamos aquí para hacer una convocatoria a todos aquellos venezolanos residentes en Aruba para este sábado 6 de julio a un simulacro para las elecciones del 28 de julio. En estos momentos no sabemos exactamente de qué manera, pero lo vamos a hacer de las dos para que no haya después ninguna confusión y todo sea, como le digo, visible, pues. Entonces, este cuatro, perdón, este 6 de julio vamos a hacer eso aquí en la Plaza Bolívar a las 4 de la tarde y nosotros ve, hasta las 7 de la noche. Y nosotros venimos acá para invitar a todo aquel venezolano, a toda aquella mujer guerrera, para que venga ese día a hacer este simulacro con nosotros y así tengan la noción de lo que se va a hacer ese día 28 de julio, a escasos 24 días de este mes. Lo vamos a hacer de las dos formas para que todo aquel tenga el conocimiento de lo que nos mande el Consejo Nacional. Para el día 6 de julio tenemos aquí, como lo dijo la señora Iris, tenemos un simulacro referente al proceso para votar. Invito a todos mis paisanos por una Venezuela libre, vamos a votar el 28 de julio por González Urrutia. Venezuela necesita el cambio, necesita de tu apoyo, venezolano querido. Vamos a llevar a Venezuela a ser libre. Todos debemos participar, todos estamos comprometidos con nuestra libertad. Existe el Consejo Nacional Electoral, que trae las máquinas para hacer el proceso. Ahí es donde estamos en duda, si son manuales o son electrónicas. Pero toda la organización, existe un presidente de mesa, todo está con sus testigos, como se hace el proceso debido. Vamos a hacer el seguimiento igual desde que se abra la mesa electoral hasta que se haga el cierre, los conteos, el resultado de escrutinio, hasta la última hora vamos a estar presentes defendiendo nuestra libertad como venezolanos. E 24 graduado di Educampus a ricibi nan diploma den un estilo unico den Parke Arikok. Un momento hopi special pa e alumnonan cu a gradua, como tambe pa nan mayornan. Na e ocasion aki, Minister di Enseñansa Endy Croes a dirigi algun palabra na nan. Distinguished guests, core team of Educampus, the director Stephanie Cruz, President Mr. Edgar Cruz, I saw him in the back there. Most important tonight, the graduates of 2024, proud parents, distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. Awe tardi nos a acudi kinan na Parke Arikok na un momento hopi bunita unda cu Educampus tin su graduadonan, binticuatro graduado cu lo ricibi nan diploma aki rato y sigur manera e siman aki diferente scolnan tanto tradicional pero scolnan innovativo manera Educampus ta na turno pa por asina duna diploma na nan graduadonan. Palabra sigur di pabien na tur e binticuatro graduadonan, palabra di danki na e mayornan cu a pusha y yuda pa sostene e yunan den e proces y trayecto pa por logra esaki. Un palabra di danki tambe na e core team Educampus cu tambe a sostene e hobennan aki den ful e proceso. Danki pa boso contribucion, hopi exito den boso futuro. Pabien! Y aki rato nos ta bolbe cu ceremonia di despedida di atletanan cu ta saliendo pa Weganan Olimpico Paris 2024. Y despues cu e fase di gruponan a cera, ocho seleccion tin opcion pa lanta e trofeo di Copa America cu ta Argentina, Ecuador, Venezuela, Canada, Colombia, Panama, Uruguay y Brasil. Nos tin tur e detayenan di Copa America den nos segmento internacional y nos ta back mesora. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all-inclusive weekend staycation na Divi en Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! For di 20 di juni lo bo ta testigo di curashi y pasion. Dieseis pais di America lo uni cu un soño comun. Copa America 2024 na Telearuba. Ami ta Brasil. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den un conferencia di prensa di Aruba Soccer Academy anuncia cu e team lo ta biahando pa Miami pa cu nan seleccion di U 12 pa asina competi na e Miami Super Cup. Den competencia aki mas di dies pais lo ta participando, entre nan Aruba lo enfrenta paisnan manera Mexico, Colombia, Honduras, Peru y Panama. Nos di Telenoticia tabata presente na e conferencia di prensa y Brian Maduro di ASA conhuntamente cu Minister di Deporte Endy Croes ta elabora mas tocante e Miami Cup 2024. Tin mas di dies pais, entre otro Miami mes, cu ta e Merca. Nos tin mawak Mexico, Uruguay, ta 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 tur dia nan ta post nan camen tin mas di dies, hopi mas di dies pais. Nos lo sali djaluna hungando un wega, djamars ta un wega, djaranson ta dos, si toch? Si, djaranson ta dos wega y asina ey total nos tin cu hunga mas di cinco wega, anto na final e ta ganador, ganador ta yega e final, kina no tin losers rond, no tin nada. Expectativa p'e torneo ta cu nos ta sali, nos nos ta yega anto pero nos ta bay pa gana. Nos no nos no ta bay pa competi, nos no ta bay nos ta bay pa saca cara di Aruba. Tur e muchanan ki a wordo nos ta papia cu nan hopi, e disciplina ta na prome luga. E una bes cu nos ta ASA Soccer Academy pero ora nos yega airport Nos ta bira un Aruba. Esey no ta, no ta, nos ta representa asa, pero na final di dia tur e muchanan ta e bandera di Aruba nos ta bay representa. Nos por a lesa cu bosan ta bayendo competencia na Miami di WSF, cu ta World Soccer Foundation Cup Miami of Miami 2024. Sigur ta esfuerzonan grandi entre bosnan, stakeholdersnan, mayornan, manera por a lesa recorda fondo pa por realisa e soño aki unda nos hobennan di U 12, hobennan yong, Ta haya oportunidat pa desaroyá i hunga kontra otro otro paisnan i otro nivel. Por a lesa tambe kasi dies pais segun mi ta kompitiendo. I manera semper nos ta bisa, hungando kontra otro pais bo ta desaroyá tambe bo nivel na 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 un mihor manera. Nos di nos parti na Aruba lo keda perkurá pa yuda ku infrastruktura, perkurá pa stadionnan ta mihor prepará pa e treinennan por ta mihor. Pero sigur den futuro semper ta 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 habrí pa yuda tur organisashon tambe pa por yuda nos muchanan yega un nivel mas alto. Na mi kolega Danki Odiber ku tambe mi ta wak den sala, un felis atardi. Tur e miembronan di prensa, mayornan ku ta aki, un palabra di pabien na bosnan pa e esfuersonan grandi ku bos ta hasi pa logra lokual nos ta sigui tende aki rato di nos hobennan para aki tras i na nos hobennan, diesochonan ta total si mi no ta erá, un palabra di. Éxito na kada un di bosnan hunga ku kurason, ku determinashon pa bosnan por logra bos objetivo. Pabien i nos t'ei pa duna suport. Juliandra Rodriguez, Youth Ambassador ta refleha riba su partisipashon na e Youth Ambassador Session na Olympia, Grecia. El a termina e kurso eksitosamente, kaminda el a kompartí ku mas di 140 otro embahador olímpiko di tur rònt di mundu i siña di tur kos di olimpismo. Juliandra ta konta di su eksperensia. E momento ku nos yega airport, nos tur e tur e young ambassadors nan di otro paisnan a kuminsá yega. Nos no konosé otro ke manera ta un eksperensia manera ken bo ta, ki bo ta hasi kinan, di unda bo ta bin, tur hende ta mustra diferente. Pues nos mester a trata den bus i het na e hotel unda nos a ya show ku nos maletanan i ora e momento ku nos yega nan diferente hende, diferente kultura, diferente komo ta yama gewoon diferente hende di tur parti di mundu entonces esei ta un eksperensia uniko. E siguiente dia nos mester a bai kore kiko sinku ora den bus einan bo ta konosé hendenan sinku ora ta papia stop na e stopnan bo ta papia ku diferente hende introdusí bo mes di unda bo ta bin. Promé ta ta gewoon konosé bo grupo den kua grupo bo bai ta ken ta e hendenan ku bo ta bai hasi forma diskushonnan konosé mas di serka nos tabatin tur dia mainta te ku atardi diferente lèsnan parti atardi nos tabatin arte. I atardi anochi nos ta ta tin deporte, dus na comienzo bo por a gewoon explora cualkier deporte, despues bo mester a kies pa bay contra of hunga den teamsnan. E lesnan ta ta hopi interesante, nan ta ta hopi largo y hopi intensivo, hopi informacion. Y despues di e lesnan aki bo ta ta haya e oportunidad of e tempo pa discuti of comparti y discuti diferente opinionnan, conoce con e deporte ta, e deporte olimpico ta na diferente paisnan, kico ta diferencia, kico tin na Aruba, kico no tin na Aruba, kico ta importante pa nan. Den e setting ku nos a ta ta un setting hopi ku diferente pais, nos a ta 144 partisipante di mi ke sa 80, mas o menos 80 pais, diferente pais. Tur hende tin un diferente background, manera mi a menshoná promé, tur hende tin diferente opinion i ta ta asina great ku nos mester a hasi ègt tur kos huntu. Nos mester a lanta, nos mester a desayuná huntu, hasi deporte, bo no konosé hendenan aki i na final tur e tres puntonan, e balornan di olímpiko, e balornan olímpiko ta bin dilanti den ful e eksperensia ku nos a nos a eksperensiá. E amistatnan ku a wòrdu kreá, e amistatnan ku nunka bo a pensa bo lo bai konosé e persona aki, na e ta ta ègt un momento emoshonal den e momento ku nos mester a bai òf traha, konosé otro. Mi ta kere nos tur konosé otro den un otro forma aworakí. E Excel semper durante e deportenan ku nos ta ta hasi, e kompetensianan ku nos mes ta ta forma, e lekturanan ku nos ta ta vòlg, tur eseinan ta ta manera nos semper ta ta kier demostrá e mihó, ku nos ta e mihó. Dus tur esei ta tambe ta informashonnan ku ta bon òf ku mi a trese di e e seshon aki. Tur e lèsnan ku nos a siña òf nos a vòlg e diskushonnan semper tin ideanan nobo. I esei ta algu ku mi a ègt trese Aruba i mi ora mi ta sinta einan mi tin ègt e gana di manera oke mi ta bai solve the world òf tur problema na mundu pero tur kos tin ku ta hunto anto eigenlijk esei ta ta loke mi a trese di dje. E djarason anochi dilanti oficina di Comite Olimpico Arubano a tene un anochi di informacion y alabes un ceremonia di despedida di delegacion di Aruba cu dentro di algun siman lo sali p'e Weganan Olimpico Paris, Francia. Na ocasion aki tabata presente dos di e seis atletanan cu lo bia pa Paris, como tambe e miembronan di directiva di COA, e diferente comisionnan di COA, Minister di Deporte Endy Croes, coachnan, mayornan, e federacion deportivo, invitadonan special y prensa. Bon, Aruba sero mi ta sinti na cas, anto e aña aki ta sinti diferente, ta sinti menos, ta sinti menos presion, mi ta sinti mas manera enjoyment pa henter e proceso, anto dus mi ta echt kijk er naartoe pa wak con tur cos ta bay cana, pero mi ta sinti bon, hopi bon. Ciclo tras di lomba, Panamericano, CAC, Kon bo mes a mira e siklo aki pa terminé awor aki ku Paris? E siklo aki tabata un roller coaster sigur. No solamente den tiro pero gewoon ta tama ne tres aña, hopi highs, hopi lows, pero ya tur e kon e ta siña mas mas dushi ora bo logra pa tog pa bai Olimpiada. E sentimentonan pasobra bo a representá Antillas dos 208 aya na Beijing. 2020, 2021, Aruba na Tokio, awoki Paris. Kiko pa bo mes t'e sentimentonan pa tres Olimpiada? Anto sigur pa un atleta hopi bes ta un bes, pero abo ta tres bes kaba. Bon, mi tin suerte ku tiro ta un deporte ku bo por hasi largu. Anto ya, e ta keda un den tiro e Olimpiada manera e doel di mas alto ku bo ta aim p'e. Anto ya, esei ta e aña ki esei nos a bota komo meta foi ora e siklo kuminsá, e tabata un siklo pisá, pasobra no lo kai kuater aña, bo tin tokó di pròp den tres aña, pero esei ta siña ainda mas dushi ku nos a logr'é. Kiko pa bo ta e palabra, e mensahe ku bo lo kier duna i laga atras pa ora aki ku nos ta na kaminda pa Paris? Gosa, enjoy, enjoy kada momento, enjoy kada un training, no stress riba resultado, no stress riba riba. Por ta un delay den un vuelo whatever of un kos den trafiko no stress riba nada por bo ta enjoy con cada momento tur dia. Tur clase di exito y nos ta topa na Paris. Danki brother. Chloe, awe nos ta na e ceremonia di despedida di atletanan pa Paris 2024. Kico ta e sentimentonan pa bo, un di e ultimo atletanan cu ta logra e pase pa Paris? Kico ta e sentimentonan pa bo mes como un atleta di natacion? E ta ègt un sentimento úniko, paso esaki ta un soño ku mi tin di desde mi a kuminsá landa. Anto e dia ei ku mi a haña sa ku mi ta bai na promé, mi no por a ni prosesá mi emoshonnan, full en shòk. Anto di despues ora el a dal mi, mi no por a stòp tur e lágrimanan ku a basha di mi wowo. Tabata asina hopi build up emotion ku mi tabatin throughout e añanan ku porfin a gewoon sali full di mi e momento ei. Kiko awe e seremonia mes ta mustra bo, ta demostra na bo pa un atleta? E seremonia aki ta dis hasi tur kos mas real pa mi. Pasobra na prome ta dis un soño, e ta si nan ta announce pa mi ku mi ta bai, pero awo presenta mi mes asina dilanti tur hende. shake hands ku minister, awor ku mi ta abanderado tambe, e ta dis hasi tur kos asina mas di bèrdat pa mi. Bo ta un atleta olímpiko, e ta un grupo eksklusivo tòg aki na Aruba. Awor bo ta riba billboard, abanderado. Kon pa abo bo ta sinti ku bo ta e representá nos pais mas aun aya na Paris? Wèl, awor mi ta bezig ta train hopi duru ku mi coach kinan na Aruba. E siman aki ya kaba mi tin por ta un 20 kilometer landando, anto awor nos ta mitá na siman. Dus mi ta bezig ta train hopi duru pa por representá Aruba e mihó ku mi por anteri. Otro siman nos lo bai Francia pa un trainingscamp unda mi lo sigui train pa mi ta sigur den mi landá anto mi por representá Aruba lo mas mihó posibel. Por ultimo, e mensahe pa e atletanan den natashon, pero mas ku klaro atletanan femenino pa sigui progresá den e deporte aki. Wel, ami tin e soño kinan desde mi ta chikito. Anto niun hende a bisa mi ku mi no por. Awo ami kier ta e atleta pa tur esunnan chikito, si ta den natashon òf gymnastics, pasobra mi hasi gymnastics tambe, balèt, karate, ki deporte ku bo ta hasi, si bo di chikito bo tin e soño kinan, ami ta un ehèmpel ku e soño einan por bira bèrdat, si bo ègt kier e, anto bo train p'ele, wak mi para awo kinanan dies aña despues. Dus si bo soñ'el anto traha duru p'e, sigur e ta posibel. Klase di éxito na Paris, nos ta tope nan. Danki. Camila, awe ceremonia di despedida, chef di mision pa Paris 2024. Kiko esaki ta nifica p'e delegacion completo y como tambe un parti dje ceremonia djawe? Conta nos un poco. Sigur cu si, e tabata un anochi hopi bunita. Eigenlijk e ta e conclusion di un aña y mei di preparacion. Caminda tur cos ta in place, e atletanan ta cla pa bay y asina bo ta invita E famia, e federashonnan ku a yuda, e atletanan ku a klasifiká, atletanan ku a forma parti di e proseso tambe pa asina ta ei presente pa presentá na nan e unifòrm nobo, no solamente pa Paris pero pa e siklo kompleto i asina tambe presentá nan e pen, tabatin presentashon di e e trahe di seremonia ku nan ta bai ta den e apertura, tambe a wòrdu presentá akinan dor di Philippe i Chloe i por último nos a hasi desvelo di e. Billboard nobo cu lo ta kinan dilanti coa pa asina tur hende pasa wak, saca potret y asina apoya e atletanan. Abanderado a wordo poni den nomber di Mikel como tambe Chloe. E proceso aki y tambe e sentimento pa mira dos atleta hoben asina ta dilanti hibando nos bandera. Sigur cu si y manera na esunnan presente por a wak den e video e opening ta bay ta algo hopi apart. E lo ta den boto na riba botonan ta bira pará seis kilometer den e Sena River. Na banda ta bai tin hopi públiko, ta bai tin hopi show, espektákulo pa esnan riba e boto. I mas ku klaro ora ful dilanti nos ta bai tin Chloe i Mikel ku ta bai karga e bandera di Aruba. I klaro, manera ku nan a splika, e wega ta gender equal i p'esei tambe un hende muhé, un hende hòmber. Kiko ta e mensahe final ku bo lo kier duna na tur e atletanan, seis atleta ku ta representá Aruba? Pero bo mes ta un deportista, kiko ta bo mensahe pa tur deportista di Aruba pa sigui kere den un soño? Sigur ku si, mi ta kere ora bo ta focus riba e siklo, den mi kaso semper den e Panamericano, den e kaso aki ta Wega Olimpico, bo ta dedica eigenlijk tur kos rond di bo bida na un wega asina. Bo tempo liber kasi no t'ei, e trainingnan ta intenso, get togethernan ku famia, friends no tin ki limita. Anto mi ta kere esaki ta e momento eigenlijk no pa pone presion riba mi, pero pa eigenlijk demostra loke nan a Nan a logra di prepará den tur e periodo aki i pa esnan ku no a make it, un pabien pa nan tambe, nan tabata riba e lista largo, tabatin e konfiansa den nan ku un chèns ku nan lo por logra i p'esei nan ta riba e lista largo. Mi ta kere nan no mester sinti nan mes down tampoko, e ta un honor i asina mi ta kere hopi di nan ta motivá kaba pa e next siklo ku lo terminá na LA binti 28. Komo representante di direktiva di Komité Olímpiko aya na Paris, bo palabranan di gradisimentu sigur na tur esnan ku hasi esaki posibel tambe. Sigur ku si. Komo shèf di mishon, tur kos ku mi tin ku hasi, tur informashon ku mi tin ku manda, mas ku klaro mi ta haña for di federashon, for di atleta, ku aprobashon di direktiva. Dus sigur tin ku gradisí tur tur hende ku forma parti di e proseso aki. Na 2017 mi a bai komo shèf di mishon kaba na Weganan Huvenil, pero mi ta sinti ku e biaha aki a bai hopi smooth. Formularionan ta drenta cu deadlinesnan, nos ta actua di biaha y esey claro mi no por haci mi so, dus sigur cu si mi kier gradici tur hende cu a forma parti di e preparacion den un aña y mei di tempo. Y den nos segmento internacional, fase di grupo D a conclui y cu un empate di uno uno entre Colombia y Brasil, ta laga Colombia como como prome di e grupo y awe djoeps lo cuminsa cu e weganan di cuarto di final entre Argentina y Ecuador. E corant di New York Times a reportá ku presidente Joe Biden a komentá na un aliado ku kisas e no por salba su kanditadura si e no logra konvensé e pueblo den e siguiente dianan ku e ta kapas di hasi un bon trabou pa Merka. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El último partido de la fase de grupos entre Colombia y Brasil fue una fiesta dentro y fuera del terreno de juego. El empate entre ambos combinados posiciona a la selección cafetera como primera de grupo, enfrentándose a Panamá en los cuartos de final. Creo que Panamá para Colombia es un poquito fácil, creo que la pasan fácil para la siguiente ronda. Por el contrario, el empate deja a Brasil como segunda y deberá verse las caras con Uruguay. Eh, a Brasil no le importa perder o ganar porque sabe que con Uruguay se va a pasear, va, va a ganar, va a ganar Brasil, lo más grande del mundo. La última jornada del Grupo D también trajo la victoria de la selección de Costa Rica, que anotó dos goles en los primeros siete minutos frente a Paraguay. Tras el cierre de la fase de grupos, tan solo ocho selecciones están con opciones de levantar el trofeo. Argentina, Ecuador, Venezuela, Canadá, Colombia, Panamá, Uruguay y Brasil. Argentina, la vigente campeona, está de enhorabuena. Su capitán Lionel Messi ya entrena con normalidad tras superar unas molestias en el aductor de la pierna derecha que le hicieron perderse el último partido contra Perú. Messi tiene que descansar y bueno, para jugar cuartos, igual. Tiene que jugar cuartos y tranquilo ahí. Tiene que jugar tranquilo cuarto. Él está, él está bien, pero no quiso jugar hoy. Los cuartos de final de la Copa América arrancarán este mismo jueves en Houston, Texas, con un Argentina-Ecuador, encuentro en el que la selección albiceleste es favorita para clasificarse a semifinales. Desde San Diego, soy Alex Segura de La Voz de América para Telearuba. El presidente Joe Biden supuestamente dijo a un aliado clave de Estados Unidos que es consciente de no poder salvar su candidatura si no logra convencer a los votantes en los próximos días que tiene la fuerza física y mental necesarias tras su desempeño negativo en el primer debate presidencial. Esta noticia fue dada por el periódico The New York Times. La Casa Blanca inmediatamente negó el reporte. Absolutamente falso. Vi ese informe. No nos dieron suficiente tiempo para volver a ese informe, solo un par de minutos y le preguntamos al presidente. El presidente respondió directamente cuando se le preguntó sobre esta pregunta porque dijimos que lo haríamos y el presidente dijo que no, que es absolutamente falso. El The New York Times no revela la identidad del aliado entrevistado. Joe Biden tuvo un encuentro con más de 20 gobernadores demócratas este miércoles, mientras ya habló con varios líderes del Congreso para reasegurarlos. En una llamada con miembros de su campaña junto con la vicepresidenta Kamala Harris, Biden dijo que continuarán luchando por la reelección. Sin embargo, según la agencia Reuters, la vicepresidenta Kamala Harris sería la principal alternativa para reemplazar al presidente, citando fuentes de alto nivel cerca de Biden y los demócratas. La vicepresidenta volvió a respaldar a su compañero de fórmula. Joe Biden is our nominee. Joe Biden es nuestro candidato. Le ganamos a Trump una vez y le ganaremos otra vez. Punto. Estoy orgullosa de ser la compañera de fórmula de Joe Biden. Be Joe Biden's running mate. La Casa Blanca anunció una lista de eventos públicos al cual el presidente Biden participará, incluso una entrevista televisiva con el canal ABC este viernes, dos mitines de campaña en Wisconsin y Pensilvania este fin de semana y una rueda de prensa la próxima semana. En particular, una entrevista sin guiones escritos previamente podría ser muy importante para entender cómo está realmente el mandatario, según analistas. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.